Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Chociaż tej jesieni mamy wyjątkowo piękną listopadową pogodę, organizm mimo wszystko dopomina się typowo jesiennych, rozgrzewających dań. W moim domu rodzinnym takim typowo rozgrzewającym daniem była na przykład zupa gulaszowa. Moja mama przygotowywała ją z przesmażonej cebuli z dodatkiem czosnku i papryki, następnie dokładała do smażenia mięso, a na koniec dodawała wywar i pomidory. Zapraszam Was dzisiaj do przygotowania takiej zupy gulaszowej według receptury mojej mamy z odrobiną moich modyfikacji i zachęcam też do odwiedzin na www.pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie więcej moich przepisów kulinarnych z filmami. Przygotowanie zupy gulaszowej zaczynam od drobnego pokrojenia cebuli. Następnie kroję paprykę. Niektórzy lubią większe kawałki, które można wyłowić z zupy, niektórzy drobniejsze, dlatego pokrój według własnego uznania. Cebulę szklę na maśle albo smalcu w dużym garnku. Do zeszklonej cebuli dodaję pokrojoną paprykę, a następnie przez praskę przeciskam czosnek. Zamiast przeciskać przez praskę, czosnek możesz też drobno pokroić nożem. Podsmażam całość, aż wszystkie warzywa zmiękną. Umyte, obrane ze skórki i osuszone pieczarki kroję na plasterki. Dodaję pieczarki do zeszklonych w garnku warzyw. Bardzo delikatnie mieszam, żeby pieczarki się nie rozpadły, przykrywam i duszę. Do uduszonych pieczarek i warzyw dodaję surowe, mielone mięso. Rozdrabniam i delikatnie mieszam. Przykrywam i duszę przez około 5 minut. Następnie do mięsa dodaję wywar oraz drobno pokrojone pomidory bez skórki i pestek. Jeśli wywar jest zamrożony, należy go najpierw rozmrozić w garnku, dopiero potem dołożyć pomidory. Ja użyję pomidorów z puszki. Całość zagotowuję. Po zagotowaniu zmniejszam ogień i doprawiam zupę gulaszową. Wykorzystam specjalną pastę ostrą chili do gulaszu. Możesz zamienić ją zwykłym suszonym chili w proszku albo ostrą papryką. Do tego sól i pieprz oraz rozmaryn i majeranek. Mieszam całość, gotuję jeszcze chwilę, następnie podaję gorącą zupę gulaszową w towarzystwie chleba. Życzę smacznego i zapraszam po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl.